aamma Jonathan Motzfeldt. Aallakaatitap ingerlanerani aamma tusassavarput Jakob Olsenip akilinermiulersaarutaanik Hans Holmip atuffassinera. Lisa Nielsenip 1994-imi aallakaatitassiaa. Kujataata Radioaniit Judith Hardtip aamma Poul Benjaminsenip siorna 1993-imi juunip 21-ani Qassimiut Katersortarfiani katerisimaartoqarmat immiussaasa ilaat Qassimiormiunit erinarsorneqartoq tusarnaarparsi. Tassa qangali erinarsuutigineqartartoq Iiaali. Qassimiormiut katerisimaarnerminni erinarsugaasa ilaat uuma aallakaatitap ingerlanerani tusarumaagarsi Markus Titusseniugaluup Missip erinarsuusiaraa. Qassimiuni Markus Titusseniugaluup ilagisaasa ilaat Jonathan Titussen, Jonsi, Markus Titussenip qatanngutaata erneraa. Markus Titussen pillugu oqarasuaatikkut oqaloqatigiillatsiarpara. Uggornaraluartumilli oqarasuaatip nipaa pitsaavallaanngilaq. Tiittoqquppara taassiortarsimasoq. Aammalu ataatama qatanngutigigamigit oqartarpoq pattatsiartortarniartortoq. Aamma erinniartarsimavoq. Iluu ilisimaneqanngitsoq pikkorissorujussuaq. Tassami qanga inuit pitsigisaassaqartarmata pitsigisaassuup ilinniarfissuarmik ilinnianngitsuuinnarsimasut. Inuit pikkorissuup qanigaartut aalakoortumik meeqqat inuit tamaasa assigiinngilluinnarfigigaat. Angi asanartut uanga akkaariakka aamma iserfigisarakkit. Iluani iserfigisarpara nunarimi ikimatissinnaassassut. Taassioriartoq. Tammani Jonathan Motzfeldt angisooq Søren Motzfeldt. Tassani ineraanami tunniuttarpaat Missip. Tassa ilisimaneqartorujussuuvoq nuannarineqartorujussuuvoq nunaqqatiminni. Nunaqqatiminni. Aamma toqutiginarlugu taassiortarsimavoq. Tassa taakku taanna atortagaq maannakkut. Taassiorisimavaa GOD-timi. Taamani GOD-mi assigiimmik ilagalugit imattuusiulluni. Tassani taassiorisimavaa maannakkut atortagaq taanna nuannersoq. Suitsoq. Umiartortuusimagaluarpoq. Naamik tassa kiffaalluni umiartortuunani qaqqasiortuunani assigiortuunani taamanikkut. Ilagalugit ima nammattuusartut qaqqamut taamanikkut ilagisimavaat. Taamanikkut ima kisersiileriarami taassiortarsimavoq. Tassa aamma taanna taassiorisimavaa maannakkut atortagaq nuannersorujussuuvoq. Taamaattumik ilisaritinnaavara. Qaqortoq ilisimajaaginniarilissi raatiukkut ilitaaneqanngitsuusoq. Jonathan Titussen taama naggasiivoq. Markus Titussenimik ilisarisimannilluartut ilagaat Jonathan Motzfeldt. Jon Dag. Markus Titussen qassimiormioqatigivat? Qassimiormioqatigisimavat? Tassalu taaneqartarluni Nisseq. Ilisarisimalluarpiuk? Ilaalerujussuaq ilisarisimalluaqaara aammalu maannakkut assut takorloorpara. Inuk aamma imaannaanngitsuuvoq, imaalilluni nukappiatoqaavoq, taavalu aamma nammineerluni pattannermut ilinniarnikuulluni, taalliortarluni, erinniortarluni. Taavalu aamma ilaatigut allaat GOD-nik angalaqataasarnermigut aamma qallunaatut aamma piginnaalaarluni. Taamaattumik Nisseq qassimiunik inooqataanermini, tassa ukiut 1900 aallartilaarnerani inuuvoq, taavalu siornaaginnannguaq aatsaat toqulluni. Qassimiormiut erinarsornermik nuannarisaqqigatta. Taavalu aamma katerisimaarnitsinni suliluunniit, tassa Nisseq amerlanerpassuartigut taalliortarpoq. Maannakkut atugassaq. GOD-nik angalaarnermini aamma imaqartippaa. Oqaluttuarisarlugit pinerloornitik assigiinngitsut taallanngorlugillu taava erinarsuassanngortittarlugit. Tamakkuninnga ilaqarput. Taavalu aamma taamanikkut naligisamini oqartariaqarpugut nalinginnaanngillat asanninnermik taalliornerit. Soorlu Nisseq aamma asanninnermik taalliaa qassimiormiut nuannaaqqisaat. Uanga maannakkut tamakkerlugu piginngilara kisianni qatanngutima Iisaavaqqap pigimmagu taanna ilaatigut pissarsiarisimasakka issualaarsinnaavakka qanoq asanninnermik taalliornera. Soorunami tamatta aamma arnamik nuannarisaqartarpugut aamma Nisseq taamaassimavoq aamma. Asanninnivimmik tusartillagit arnannguaq pinnersutit. Isertortumik piumaannarnatit misissoruk taalla una. Taalliorfigisimavaa arnat asasani. Ila ilumut naleqanngilatit pinnerputit minguillutit. Akippatsit arnaalluarsorisut tamakkutut inngilatit. Asanninnivimmi pigissallugu qasseerpassuit nalusaat uanni ilinnilu issimasut qularissavara sullunga. Taava arnat katissinnaannginnamiuk aamma versi ilannguppaa nalunngilara kativissanata akornuteqaannaruit. Taava naggaserpai taalliani taanna. Tamanna nikalluutiginngilara maaniinnaq pigissanagu. Nuiarsuit allaammi qaangerlugit inaannut asanninnerup. Tassa tamakkununnga allaat nuannersumik taalliarisarpaat. Taalliat amerlisimannguatsiaqaat aamma qassimiormiunit atorneqartarsimaqalutit ullumimummi aamma. Ilaalerujussuaq aamma tamakkua nalinginnaasumik soorlu aatsaannguaq atuakkattut ittuinnaanngillat aamma tussiusiorluni. Imaluunniit tussiutit aamma taalliaralugit aamma ingerlattarpai. Inuk oqaluttuassartalerujussuuvoq aammalu qassimiunut annertuumik inuusaasiannut, erinarsornikkut, nipilersornikkullu sunniuteqarluni assut. Uagutsinnut iseraangat eqqaamasarpara anaanama assut nuannarisaraa, anaanaga aamma tussiarumatuujugami. Taava Nisseq ingiinnaavilluni pattagissamut pattataaleraangat anaanama tussiarpalunnerani ilaarneqarluni. Tassa taamaattut eqqaamalluakkatta aamma ilagaat. Inuit namminneq ilinniartittut, kisianni piginnaanertik taama angitigisoq aamma ilinniarnikkut periarfissaqarsimagaluaruni Nisseq ullumikkut Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani aamma arlaannik tamaani immaqa ajoqiulluniluunniit ilinniartitsisuulluniluunniit aamma pisimassagaluarpoq kisianni periarfissaqarsimanngilaq. Ilagisaata Jonathan Titussenip Junsip eqqaallatsiarpaa ataatannut taallianik aamma tunniuttarsimagai. Tassa arlalisuarnik peqarsimassuusi. Ataatakkut arlalippassuarnik pigai immaqaluunniit tamaasa taama oqarani pitsaaneruvoq Nissip taalliai. Taallioraangami imaluunniit erinnioraangami ataatannukaattarpai. Taavalu ataatanni, ataatama aamma nuussiornikkut ikiortaramiuk. Aamma ataatagami nammineq aamma, nammineerluni aamma ilinniarnikuugami nuutit. Nammineerluni aamma nuussiortarluni. Aammalu erinniortarluni. Taava Nisserlu tassuunakkut annertoorujussuarmik ikiortigiittarput. Uagutsinniipput tamakkua Nissip taalliai assigiinngitsut tassa angajoqqaakka toqugamik illu tassaniittut anniseqquneqannginnamik kisianni soorunami tamaasa fotokopiarlugit maannakkut piumaaratsigit imaassinnaavoq ullut arlaanni Nisseq, Nissimillu tunngasut erinarsoqatigiit aamma Qaqortormiut pikkoreqimmata tamakkuluunniit ikiortigalugit qularnanngilaq annertunerusumik ilisaritinneqarsinnaavoq. Eqqaamasaqarpit tassa inuusunninni qassimiuni unnussiuaarnerni allaniluunniit aamma Nissi ilagalugu erinarsortarsimanissanni? Ilaana Misseq uagutsinnut utillartaarlunilu isertillattaartuugami, taavalu tamakkuninnga erinarsuutinik erinarsuataarnernullu nuannarisapilorujussuulluni. Oqartariaqarpugut meeraagallaratta Misseq isumaqarpunga ullut tamaviisa uagutsinnut isertoq. Taavalu iseraangami tassa pattagiataarnerit taakku uagut meeraanitta ilaannut ilaapput. Aamma inuk silatorujussuuvoq, taama oqartariaqarpunga. Avatangiisit qanoq pinerat, nunatsinni qanoq pisoqartoq, inuit kikkuusut. Taakkua tamaviisa aammami allaat ajoqitut piukkunneqarsimagaluartoq massa ilinniarneqanngitsoq, eqqaamavara piukkunneqarsimagaluartoq arlaanut. Kisianni tamakku piviusunngunngillat, inuttaata kiffaanngissuseq annertooq nuannareqaa. Aammalu naalakkersorneqarsinnaanani sumulluunniit tassa inuuvoq kiffaanngissutsip oqaasia tamakkerlugu atoraa. Taamaalilluni aamma eqqumiitsuliortutut taama oqartariaqarpugut. Una nipilersorneq, erinarsornerlu. Taakkua tassa anersaarivai toqussanik tikillugu. Nammineq pattagiaqarsimava? Nammineq pattagiannguaqarpoq soorunami aamma, kisianni aamma qujanartumik ajoqit, qassimiuni ajoqiusartut, oqaluffiup aamma pattagiai Missimut nalunngilara parnaanngisaannaraat, nalunnginnamikku qanoq uumassuseqartigisoq, aammalu nunaqqatigiinnut qanoq sunniuteqartigisoq. Taamaattorpassuaqarpoq qularnanngilaq Kalaallit Nunaanni aamma Igalikumiulluunniit eqqaagaannit, aamma Igalikumiut taamaattunik aamma inunnik nuannaarutissaminnik annertuunik pigisaqarput. Oqariaravit oqaluffiup pattagiaa tassa ilaatigut aamma ammatittarsimagaat Missimut. Immaqa naalagiarnernut aamma pattattuusarsimassaaq. Tassami aamma tamakkua Missip sapinngilaat aamma qanoq ajornartortoqartillugu saaffigineqaruni aamma suliassat taamaattut ingerlassinnaavaat. Una aamma Missimi nuannersuuvoq pinialuttarpoq aalisaluttarlunilu kisianni taassuma saniatigut tassa taanna kiffaanngissutsini atorpaa. Soorunami qassimiunut pigaanni Misseq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma inuugami ulluinnarni nuannersoq. Aammalu ilaannikkut nuanninngittaraluarluni soorlu inuit tamarmik taamaattartugut, aamma ilaanni nuannersuit amerlaqisut aamma naammattuugassaasarput. Taavalu nunaqarfimmiut aamma alarneq ajoramikku, meeqqallu, utoqqaallu, arnat angutillu tamarmik. Taamaattumik tassa peerummat eqqaamasarpara soorunami illoqarfiup nunaqarfitta ilarujussuaq taamaalilluni peeruppoq. Taava Danmarkimi ilisaagaluarmalluunniit, taava nunaqqataasa Misseq najorusungaramikku, nanortigerusungaramikku, massa Danmarkimi ilisaareersoq, taava qassimiuni sanningasulerpaat Missimut pigititaminnik. Misseq inuppalaassusia aamma eqqaassagaanni qassimiuni avannaata tungaani qeqertarakasik. Qeqertaq Portukullak, taava illuatungaani, saqqaatungaani kusanavissumik innaarsumik putoqarami marluk. Qeqertaq taanna ateqarami Tornaarsittalik. Taava oqaluttuarigaa aalisartut ilaata Qaqortormiup eqalunniarsimalluni taava qassimiuni ingerlaarluni Misseq umiaasaraannguamini tassani aalisariarsimalluni taanna qeqertaq saneqqutileraa pisaqarpiarsimanigooq. Sunaaffa assut isumaluttoq. Taava saneqqutilerlugu kigaallaffigeriarlugu kalusiutissallugu. Oqarfigisimagami nalunngivillugumi taanna Tornaarsittalimmik ateqartoq. Taava aperilersimavaa Misseq una qeqertarmaanna qanoq ateqarpa? Taava kalusiutilermani pinnguatsiarpoq nuannaajallannermik oqarsimagami: Atit taama ajortigisoq. Meeqqat tusaatillugit taaneqarsinnaanngilaq. Tassa ateqarami Tornaarsittalik. Inuppassuit Misseq ilisarisimavaat aamma Qaqortumi aamma Kujataanilu annertuumik. Tassalu oqartariaqarpugut kalaallit una maannakkut aamma nunaqarfippassuarnik pigineqartoq namminneerlutik nipilersornermik ilinniarnerat. Una imaaginnanngitsoq aamma kalaallit maannakkut ullutsinni nipilersullaqqissorujussuit maannakkut inuusuttut pingaartumik nuanneqaat tusarnaarlugit aammalu, kisianni Missikkut aajuna alloriarneq atorsimasaa soorlu aamma ataatatta nammineq piniartuulluni. Nammineq aamma pattanik ilinniaannarnagu nammineerlutik. Kisianni aamma nuutersorneq. Nuutit atornissaat ilinniarlugu namminneq. Allaat nuusiorlutik. Taama suleqatigiillutik Misserlu ataatakkut. Assorujussuaq uanga matuma pattanneq ilinnialerakku, aammalu meeraallunga aamma Alaatani ilinniarlugu aallartissimagaluarlugu. Ilaanni nersortaqaakka taamatut inuit ilinniarneqaratik, namminneerlutik ilinniarlutik, nuutersorneq tamaat ilikkarlugu. Soorlumi Knutip, Knud Petersen uagut pattannermut ilinniartileramissugut taanna oqaasia aamma puigorneq ajoriga. Nattaqqallisaartut pattappallaaleraangatta taanna oqaasia taanna puigorneq ajorpara oqartarmat. Nuutit atuakkatut ipput, atuarsinnaagaanni aamma nuutit aamma atuarsinnaasariaqarput. Imaappoq atuakkat atuarsinnaagaanni aamma nuutit atuarsinnaasariaqarput. Tassami apeqqutaagannarpoq ilikkarnissaa pattagissamullu naleqqussarnissaa. Kisianni pikkoreqaat taamatut namminneerlutik ilinniartut aammalu nunaqqatiminni taamaalillutik inuunitsinni sivikitsumi pisoorsuanngortitsisartut. Juuta, erinarsoriaat allaanerusut immaqa Qassimiormiut aamma pigivaat, imaluunniit pigisimavaat utoqqartassi. Taama isumaqarpit? Suu, tassami uanga maluginiartarpara taanna assersuutigalugu Kujataani annertoorujussuarmik qatanngutigiinniat, taakkua Noorlermik taaneqartartut. Tassa ukiut 1900 tikillugu Kalaallit Nunaanni Kujataani ajoqersuipput. Taavalu ukiut 1900 killigalugu tassa tammarlutik. Kisianni qatanngutigiinnianinngaanniit kingoqqisut aamma arlalippassuit Qassimiukkunni soorlu pigineqarput. Erinarsuataarnermik atorneqartarlutik. Ilaatigullu juullikkunni pingaartumillu poorskisiutinik qatanngutigiinniat suliaannik. Tamakkua massa uagut angajoqqaatta ilikkarluarsimasaat taama oqartariaqarpugut. Aamma tamakkunatigut sunnerneqarnikuupput Noorliit tussiutigisarsimasaatigut. Kisianni amerlanerpassuartigut taakku tussiutit nalunngisamik saniatigut. Soorlu Qassimiormiut aamma ullumimut tikillugu inuit namminneq taalliaannik, nunaqqatimik taalliaannik, erinarsuutiminnik maannakkut pigisaqarlutillu atugaqarput. Suli maannamut aamma Qassimiuni aamma makkua, Makkujuuk Markus Mikaelsen assersuutigalugu eqqaamasarpakka. Qassimiut aamma pillugu taalliaa nuannersupilorujussuaq, aamma suli tamakku inuupput, aamma taalliornermi tamakkunatigut aamma pilersuisuullutik. Taanna kalaallit nunaqarfinni pingaartumik Qassimiullu ittuni ataqatigiinneranni annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Aamma oqartariaqarpugut inuit kikkulluunniit, nunaqarfimmiikkunni illoqarfimmiikkunilluunniit, tarnimikkut salinneqartutut misigiffigisarpaat erinarsuataarneq. Erinarsorneq imaluunniit illarluni katerisimaarneq. Tamakkua tassa timitta qanoq oqassaanga annikilliutaani saliinertut pissuseqartaramik, inuup eqqississutaatut atorneqartarlutik. Taamaattumik neriuppunga assorujussuaq aamma suli erinarsuataarnerit assigiinngitsut nunatsinni atorneqarnissaat periarfissaqarluassasoq. Taamaammat aamma erinarsoqatigiit soorlu maannakkut nunami tamarmik kattuffeqalerlutik ingerlanerat. Kalaallit sulineranni kulturikkut ulluinnarnilu inooqatigiinneranni nakussassaataavoq annertoorujussuaq. Aamma malugivara saqqummersitaminni ilaanni Missip taanna taalliaa allaat ilanngullugu. Taakku erinarsoqatigiit aamma, erinarsoqatigiissuit aamma Missip taalliaa taanna atorsimagaat. Juuntaaq, erniinnannguaq appitassarput Missip taalliaraa. Tassa Missip taamanikkut geodetit Kujataani nuna assiliorput. Una oberst Gabel Jørgensen taanna siulersortigivaat. Gabel Jørgensen Knud Rasmussen aamma Tunumi angalaqatiginikuugamiuk inuusukkallarami. Taava utoqqallanngorluni taamanikkut geodetinik angallassooq 1940 naalernerani taavalu 50-ikkut aallartilernerani. Taava Misseq Qassimiup eqqaani uuttortaaneqalermat ilaavoq. Aammalu uagut ningaarput Taapillaaraq, taakkua geodetinik uuttortaasut ilaapput ilisimasortaallutik. Taamanikkummi aamma qaqqat portulerpaat tamaavisa qaqisussaavaat. Imaanngikkaluarpoq Qassimiup eqqaa portusoorujussuarnik qaqqaqartoq. Qeqertaagami tamarmi pukkitsukujuupput. Kisianni qaqqat portulerisinnaasoq tamaavisa majuarfigalugit inussaliarfigineqarput. Taava Missip taamanikkut taalliamini taakkua suleqatini aamma eqqartugai nuannersorujussuupput tamakku qutuiartartillu ilaatigut pisut patuunimut naallillutik pinerloorneri qutuiarlutillu. Tamakkua tamaavisa ilanngussorsimavai. Taava aamma naggataatigut qallunaatut. Taava aamma naggaserpai tassani aamma takusinnaavarput tassa geodetinik angalanermini aamma qallunaatut piginnaanermini aamma. nassaarsimammat atuaqarsimammallu. Tassa taamaattunik qallunaatut taasarpaat lejlighedsdigte imaluunniit kalaallisut oqassagutta nalliuttorsiualaarnernut atasunik taalliat. Missip soorlu suliarisai. Aamma Kalaallit Nunaanni maannakkut qularnanngilaq Qassimiuniinnaanngitsoq. Soorlu aamma Igalikumiut siornatigut taavakka taakkua aamma qaninnerusumik aamma tikittarsimagakkit. Eqalarsoqatigiittarnerit nuannarisorujussuullugit. Aamma nunaqarfinni allani taamaattunik naammattoorsarpunga. Tamani tamaani taamatut nalliuttorsiualaarnermik ataasiummik taalliortartunik peqarpoq. Tassa nuannissagaluarpoq arlaata piffissaqarluartup. Imaluunniit aamma kaammattorneqarsinnaapput tamakku maannakkut peqatigiiffik taanna erinarsoqatigiissuit. Taamaattunik katersuinermi siuttuusinnaasut kaammattuutigilerluarneqarsinnaagaluarpoq. Aammalu qularnanngilaq kulturi maannakkut Inatsisartuni ataatsimiititaliani ilaatigut suliatsinni. Taamaattut saqqummersut aamma alaatsinaallugit nuannersumik aamma tapersersorusunnarneri aamma takusinnaassagaluarpagut. Katersuisoqartariaqarpoq. Taamaalillutik aamma maanngaannaq tammartoqaqqunagit. Taavalu taanna isumassarsiaq erinarsoqatigiissuarnut ingerlattariaqarparput aammalu kaammattorlugit tamakkua katersuisuunissaannulluunniit taava aamma tapersersorneqarnissaat aningaasatigullu aamma periarfissaatigut taava aamma ikiuunniarfigisinnaagatsigit. Aammalu nuannersorpassuaqarmani aamma ilai taamaalillutillu aamma pisimasut nuannersut taalliarineqartarput. Taamaakkamillu aamma qaqugorsuarmik eqqaamaneqarsinnaanerat tassa pornimiilerpata aamma qanorluunniit ilillugit aamma saqqummersinneqarsinnaalerpoq maannakkut ajornanngivissumik. Pisimasut tamarmik taamaattut soorlu una asanninnermut tunngatillugu missit taalliai. Aamma tunngaveqarpoq arnamut nalunngisatsinnut uagut. Taamaalilluni taanna taallat pinngorsimanera tassunga aamma arnamut tunngatipparput. Massa naatsoqaraluartoq taamaattoq nuannersumik eqqaamaneqartuarpoq. Jonathan Motzfeldt Markus Titussen pillugu taama ilisarititsivoq. Maannalu Knud Rasmussenip ukiut sisamaat qiteqqullugu Canadap kangianiit Sibiriami East Capemut ilisimasassarsiornerminnik angalaqatigisaata Jakob Olsenip atuakkiaa Akilinnermiulersaarutip ilaani angakkut pillugit allagaa tusarnaariartigu. Angakkunik angakkumillu angutimmarimmik. Angutimmarik angakkuuvoq. Imminullu isumaqarfigaaq ilaminit angakkuulluarnerulluni. Ilamilu sapigaat sapersorunik ajorpai angakkuersaartarnermigut ilaminit iluanaariunnarusimagami. Inuusunnerugallarami pinerrarisimaqaaq. Arfannianullu tulunnut ilaasaannarsimavoq siuttut ilagasarlugit. Poqersuusimagamilu tuluttut oqallorikuluppoq. Mathiasenilu najuleqqaaratsigu pitsaviuvoq, pigisaminillu paarsilluartuulluni ileqqaarluartuullunilu. Ilaanni uatsinnut ajuleraluarpoq. Nuliarsuakkuluami pissutaaleraluarami. Qassiinik apersortaannarpara apersuutikkalu tamaasa ajunngitsumik akisarpai. Ugguunalu Angutimmariup allallu angakku marluk Ivaluartiup Saarrillu angakkunngorniarnermik angakkullu qanoq iliortarnerinik oqalualaavi ilanngutissavakka. Silarsuarmi sumiluunniit kuisimanngitsunni inulinni angakkoqartaannarpoq. Tassa naalakkersuisartunik, peqqusisartunik, upperisaminniillu aserfallatsaaliuisunik upperfigisaminnullu oqartussanik. Akilinermiunili angakkut angutaannaanngillat. Arnallu aamma angakkuusarsimapput. Maannali angakkut taamanersuarmiit amerlanerulerlutillu pissaaneqannginnerulersimapput pikkorlunnerulerlutillu. Kalaallisoorluassagaanni oqaannartariaqarpoq itermikkut puerfiliinnanngorsimagamik. Maanna Hudson Bugtip sineriaani angutit inersimasut tamangajammik angakkuupput arnallu arlaliupputtaaq. Angakkuussuseq kinguaariinnit kingornunneqartarsimavoq. Ilaqutariit angakkortaqarunik kinguai aamma angakkuusinnaallutik. Tasamani angakkunngorniat ilinniartarnerat sivisunngeqaaq. Ammassalimmi ukiut qulilluunniit ilinniartartut palasi Prussingip allaatigai tunuamiunik allakkamini. Akilinermili angummut ullut pingasuupput arnamullu tallimat. Ulluni taakkunani angakkussartoq angakkumit ilinniartinneqartarpoq. Ilaanni angakkunit marlunnit. Angakkullu ilinniartitsisarput kilumi talullutik qatimalerusaarlutik angakkussagaq ilagalugu. Ilinniartitsiviilu imaapput: Ullaakkut ullup qeqqani unnukkut unnuarortumilu. Angakkussagarlu issiaveqartarpoq angutip qarliinik. Angakkussagaq ilinniartilluni ulluni taakkunani iniminit nikissanngilaq kilumilu sinngumassalluni. Angakkussagaq angakkunit tunineqassaaq ukuninnga. Siullermik qaamasussaanik, aappassaanik toornassaanik. Qaamasussaanillu aalliunneqartarsimapput ukunannga. Siulleq taqqermit, aappaanit ullormiunit, pingajuanit nannunit. Nannunngooq inorroortut angakkunik papatsiualuummata, tassa imaappoq isumaginnimmata. Sisamassaanik nunaannarmit pakitsumanngamit, isumaqarpoq tuttuliortoq. Tallimassaanik avinnganit, tassa nersutinnguaq, avinngaanngooq inuisa napparsimasut toqunissaat inuunissaalluunniit nalusanngimmassuk. Qaamasormiuninngooq angakkuussuseq pigaangami kimeeruttarpoq. Taratsumilligooq ilasaasaraangami angakkuussuseq kimeerunneq ajorpoq, toorngaanngooq aamma imarmiimmata. Angakkussagaq qaamasortaareerpat toornassaanik marlunnik qaasitsissapput. Angakkussakkallugooq toornassatik inorooqqatillugit takuunikkit aatsaat angakkunngorsinnaalissapput. Angakkussagarli inerpat toornassaasa ilaanngooq imminnik qaaniarput. Ilinniarnini inerpat angakkunngornini sakalluni inoqatiminit takutinniassavaa kilumi talulluni qulliit qaamalaartillugit. Ima siullermik saaniinni neqeqartinnagit, tassa uinini qimallugu. Takunialissavai oqalullunilu angakkut oqaasiinik, angakkup ilinniartitsisusaanik, saaniinnilu tamaasa immikkut taagorlugit. Kukitinngooq qimmialummik taagortarpaat. Aappassaanik taava toornanik takunialissaaq. Toornassanilugooq inoroortillugit takusinnaalerunigit aatsaat angakkutut iliorsinnaalissaaq angakkutullu piginnaassuseqalerluni. Angakkussartoq ineriarpat uitsatigineqalissaaq. Soorlu oqaluussisoq ajoqi palasiluunniit nutaaq imaluunniit takornartaq tusarumaneqarnerusartoq. Erngerluni tassissaartinneqartarpoq. Allunaamineq imaluunniit annoraamineq qiterutsiuneqartarpoq nissalersorneqartarlunilu inunnit tamalaanit. Tassa tuttut pukimerninik imaluunniit annoraamininnguanik. Angakkunngortorlu nivingatserneqaleraangami patsitaajaasarpoq, tassa ima ajortaajaasarpoq. Inuillu nivingatsersuusarput imaattoq pissutigalugu. Tassa angakkup toornaanit pikkarneqarumanatik ikiorneqarumallutillu perloqanngitsup tungaanut. Angakkut toornaat. Namminneq piumasaminnik ikiuisinnaasorisaminnik toornartaartarput. Soorlu imaattunik terianniaq, uppik, nanoq, qimmeq, eqalussuaq, iseqqat allallu. Angakkunngortaqartoq ukioq ilivitsoq pitsaalisaqassaaq makkuninnga. Patertussanngilaq, sakiattussanngilaq, iloqutitussanngilaaq, niaqortussanngilaq, oqartussanngilaq, neqqarinnerinnarnilli nerisaqassaaq, arnallu igaavinik nerissanngilaq, ooqanngitsuinnarnilli nerisaqassaaq. Arnallu angakkunngortut pitsaalisassaat amerlanerupput, ajorneruvorli ukiumi ilivitsumi mersussaarallassagamik. Erinaliorneq. Angakkut erinaliorneq aamma ilinniartarpaat. Erinaliortarput oqalerusaaginnarlutik natermi angalaarusaarlutik. Angakkoq itigarneq ajortumik erinaliutitaarniaruni imaaliussaaq. Tuluaq timmisoq aallaallugu imaluunniit pisissimik pisillugu nakkartikkuniuk erngerluni ornilissavaa. Tikikkuniuk taava eqqarsaatini kissaatigisani tamaasa aniatilissavai. Erinaliutissanilu taaneralugit inngilissaaq. Taamaalioreerunilu taava itigassanngitsuminngooq erinaliuteqalissaaq. Soorlu ima. Nunamasuk, nunarsuamasuuk. Uffa makkua. Saaniartiuit silarsuup. Qaqitorai, paqqitorai. Hihihi. Toorngaartiuk, toorngaartiuk. Uplullu avatinnut aallarit, aallarit. Arqeqnagit uvai, uvai. Angakkut suna suliarissagunikku nuliajuk immap taqqaniittoq ornigassaraat. Ornittarpaallugooq kannginnaallutik aaqqateqaannarlutillu. Aqqutaatagooq ilaaniipput ujaqqat pingasut assakaluasut. Aqqutissatuat taakkugooq aniguaraangamik angakkut aqqusernga tikittarpaat tullinnersimajualuk, tassali angakkut tumaannit. Angutimmarillu ima unikkaarpoq. Angakkoq sakalluni nuliajummukartarpoq. Aqqutigisarpaalu kangerluk sinerlugu. Taavalu manerartami naapittarpaa nuliajuup illua ujaqqanit sanaaq paava naatsukuluk. Illuata silataaniipput nersutit imermiut anernerit akussaallutik takunerli ajornarlutik. Nuliajuup illuanut isileraanni qimmia sanningasarpoq saanermik qaqquarluni. Nuliajummukaqqaartunilu ersinartaraluarpoq. Pullaaliusorli, tassa imaappoq anernilik, naluneq ajormagu ersinarneq ajorpoq. Illuanut iseraanni nujagisa illui isunngasaraat qiviassanani. Napparsimasoqarnialeraangalli qiviakulasarpoq. Aamma angunni iserrataatsoq illoqatigaa. Taassumalu isertut talerminik tigoriaraluartarpai nuliajuulli oqarfigigaangani pullaalik taama tiguniarunnaartarpai. Nuliajuup illuata ungataaniipput inuit toqusimasut. Angakkullu taakku aamma ornittarpai oqaloqatigiartorlugit, tassalu toqusut ajunnginnerit. Napparsimallutik toqusut tamarmik nuliajummukartarput. Ajunngigisani erngerlugit aallartittarpai illumi ungataanut. Ajorisanili tassa angakkut peqqussutaannik uniuisartut ukioq naallugu najortigisarpai. Ukiorli anigoraangat aatsaat aallartittarpai angakkup uteriarluni, tassa nuliajummeereerluni aqqutigisartagaaniittumut. Qilersarneqaraangama aatsaat taqqermukartarpunga. Toorngamalu qilerussaartarpaannga. Taqqermiippoq Ululiarnaaq erlaveersitartoq. Taannalu taqqiup iseqquanngilaa tikeraartoqartilluni. Taqqeq qarajaaqateqarpoq, tassa illoqateqarpoq, najamminik Aleqaat, tassa seqineq. Ululiarnaamut isillartuni qarajaqatai takuneq ajornanngillat. Tassa erlaviigai aquingallutik issiasut Ululiarnaarli takussaanani. Taava puugutaq naluttarpaa qaallortamik iluleqartoq ulualu iluaniilluni. Tuttunik annoraaqarpoq naatsukulunnik. Iseraangami mumilersarpoq illarsaaraluni. Qarajaqataalu illaleriaraangata illaqqajaanartaraluaqaaq. Taqqarmut pisarput ima toqusut. Ipisut immami. Toqutaasut, imminnik toquttut, ernigaluarlutillu toqusut. Taakku toqusunit allanik inuulluarnerusarput. Taqqeq nersutaatilissuummat. Taqqerlu ima oqarajuppoq. Qaavagitsi, issannguneq sivikippoq, qaavagitsi, immut toquneq annernanngilaq. Toqusut taqqarmukartut pagunnartunik taasarpaat. Toqusunngooq nuliajuk ornikkumasanngikkaluaqaat. Nuliajummukarumanngitsunngooq nannut tulorianginik aarnguaqartarput. Taamaammat tasamani utoqqanngortut amerlanerit imminnut toquttarsimapput qularnanngitsumik tamanna pissutiginerullugu. Angakkut oqalualaarlutik inunnik ilisarsineqartarput toqusimasunik. Tassa taqqarmukarlutik toqusimasut aqqusaaraangamikkik. Tassalu Jakob Olsenip akilinnermiulersaarutaani immikkoortut ilaat angakkunik angakkumillu angutimmaramik allaaserisaa. Aallakaatereerparput Qassimiormioq akilinermiulersaarutillu.